Bee Timor-Leste rekoñese komunidade B2 la asesu bee moos durante ne'e, tanba kapasidade tanke rezervatóriu ne'ebé instala iha Fatu Ahi kapasidade ki'ik. Diretór Operadór Manutensaun BTLEP, Aleixo dos Santos, informa asuntu ne'e ba jornalista sira, tersa-feira, loron 15 fulan Abríl ne'e, iha edifísiu BTLEP Caicoli, Dili. Nia parte hato'o asuntu ne'e liga ho preokupasaun komunidade B2 ne'ebé tempu naruk ona labele asesu ba bee moos. Durante ne'e komunidade iha área terminál no B2 asesu bee moos husi perfurasaun ne'ebé mai husi Jendalang nian. Nia mós rekoñese komunidade B2 la asesu bee moos tanba tanke rezervatóriu ne'ebé lokaliza iha Fatu Ahi ne'e kapasidade ki'ik, inklui kanu transmisaun bee ne'e kleur ona, entaun susar atu fornese bee ba komunidade sira iha área Becora. Atu ko'alia kona-ba bee moos iha Dili laran, liuliu iha área terminál to'o B2. Área terminál B2 ne'e asesu bee husi ita-nia bee de perfurasaun mai husi Jendalang nian. Ne'ebé ita tenke kanaliza, ita tenke tau bomba, i dulu fila fali ba iha ita-nia tanke rezervatóriu ida iha 27 meter kúbiku, tolu, iha área Fatu Ahi nian. Depois mak foin distribui fila fali ba iha área terminál, no mós ba área parte B2 Soe. Mai to'o iha ita-nia parókia nian, to'o ita-nia parókia nian. I problema tanba saida mak ita labele besi to'o ba ita-nia komunidade sira tanba ita-nia kapasidade tanke mós ki'ik. Ita-nia sistema ne'ebé sei eziste, sistema ne'ebé sei kuat tebes. Ne'ebé ita sei fornese bee di'ak ba ita-nia komunidade sira. Ne'ebé BTL nafatin iha korajen, no mós iha planu para atu bele fornese bee di'ak ba ita-nia komunidade sira. Iha Dili laran tomak. Tanba agora daudaun ita mós ita-nia planu dezeñu ne'e konkretu ona, só ke ita seidauk implementa iha área Dili parte leste nian. Espera iha tinan oin mai ita-nia governu bele aloka orsamentu atu para ita bele implementa projetu sira-ne'e, hodi nune'e ita-nia komunidade sira parte iha área B2, to'o mai iha terminál, to'o mai iha Bekosi, no mós iha Sabrakelara sira bele mós asesu bee di'ak. Tanba durante ida-ne'e área agora ne'e, ita bele dehan katak sira asesu bee, maibé menus tebetebes ne'e tanba ita-nia rekursu mós menus iha área parte leste nian. Nia espera iha tinan 2025, governu bele aloka orsamentu hodi BTL bele implementa projetu sira-ne'e, nune'e komunidade sira iha área B2, terminál, Bekosi no Sabrakalarang bele asesu bee moos ho di'ak. Antes ne'e komunidade suku Kamea, aldeia B2, José Ximenes kestiona, tanba durante tinan barak nia laran, sira la asesu ba bee moos, ho razaun komunidade balun ne'ebé hela besik terminál halo ligasaun ilegál. Mai oituan de'it, se ema kudu tau iha leten ema bee la sai, signifika ema bor husi okos. Agora, ema obriga an tenke bá bor husi okos para mai hetan bee, buka moris, duké nia mate. Tanba ida-ne'e mak ami sempre ami ko'alia ho xefe aldeia sira iha terminál, iha komunidade uza duni balun halo kuak, tanba ninia moris. Se nia halo kuak, nia mate. Tanba ida-ne'e mak kanu ida husi ne'ebá mai ne'e, kanu boot maibé oferese bee ne'e mak paling 1 detik ne'e iha 1 liter de'it mak suli husi. Agora komunidade dehan hanesan ne'e, BTL ne'e, imi fura bee karik husi leten. Agora tau ba leten bee la nakon bee la iha, hanesan ne'e. Entaun obrigatóriu komunidade tenke tau iha okos. Tau okos maka 20 ona berarti ami komunidade aldeia B2 sira la to'o. Enkuantu xefe suku Kamea, Matos da Costa dehan, B2 sei asesu netik bee moos, maibé aldeia seluk to'o agora komunidade sira uza de'it undan-been. Ida-ne'e la'ós komunidade B2 mesak de'it. Iha fatin balu mais piór de'it. Iha fatin balu ita hatete katak sira uza de'it undan-been. B2 pelumenus bee sei uitoan iha. Tanba bee iha mak ema sei moris to'o agora. Se bee la iha liu ema la iha fatin. Ha'u hanoin ita-nia argumentasaun sira-ne'e tenke loos, labele iha vingansa, labele iha interese polítiku ruma tama iha laran. Para ita lori suku ida-ne'e ka ita la'o servisu ba komunidade ne'e tenke loos. BTL iha korajen no planu ne'ebé di'ak hodi kontinua fornese bee ne'ebé di'ak ba komunidade hotu iha Dili laran, tanba dezeñu atu fornese bee kompleta ona, hein implementa de'it. Reportajen Beatriz Belo, Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, Keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.